Mesleğe dahil olmak üzere Kürdistan'ın ve Türkiye'nin coğrafyasından gelen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Keza size de teşekkür ediyoruz böyle bir şey için. Sekizincisini düzenlemiş olduğumuz Kürt Böreği Festivali'de burada zaten kadınlı, erkekli, çoluklu, çocuklu, genç, yaşlı, esnafı, iş insanıyla birlikte beraber kutluyoruz. Dayanışma amaçlı olan bir börektir açıkçası zaten. Bir parça birliğimizi, dirliğimizi, dayanışmamızı daha da kuvvetlendirmek için bu tarz etkinlikler yapmaya bizler Kayser olarak özen Birinci gösteriyoruz. saattaki Çaketim lele bejni, lele bejni. Bele feryat çaketim devu da şuşa cami. Belki de. Rast mere xeravatım Lele bejni, lele bejni. Rast dosta xeravatım Devu da şuşa cami. Değerli hemşerilerimiz, değerli izleyicilerimiz, kıymetli üyelerimiz, değerli Peri Vadisi'nin yüreği sıcak insanlar. Halkımızı buradan bu bayramın dördüncü günü kucak dolusu sevgi ve saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Bugün Kayder 8. Kürt Böreği Festivali'ni büyük bir coşkuyla sloganımız bayramı festivale, festivali coşkuya dönüştürelim şiarıyla çıktığımız bu festivalde gerçekten de halkımızın büyük bir ilgisi, büyük bir coşkusuyla alanda yerini almış ve coşkuyla kutlamaya başlamışız. Biz buradan bize katkı sunan başta börekçi iş insanlarımıza, aynı zamanda sanayici ve iş insanlarımıza, üyelerimize, katkı sunan bütün değerli dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Festivalin kolay olmadığını buradan birçok Kayder emekçisi bilir ve tahmin ederler. En büyük emeği, en büyük teşekkürü hak eden, en büyük emeği harcayanlardır. Kayder Yönetim Kurulu'nda, Kayder Türk Böreği Festivali Komisyonu'nda çalışan, katkı sunan, gerek börek getiren, gerekse börek tezgahında börekleri kesip ikram eden bütün dostlarımıza, bütün Kayder emekçilerine buradan Kayder Eş Başkanı ve Kayder 18. Yönetim Kurulu adına teşekkürlerimizi bir borç bilir ve teşekkürlerimizi sunarız. Değerli Kayder dostları, özellikle size bir mesaj vermek istiyorum. Kayder 90'lı yıllarda kurulmuş, kökleri Peri Vadisi'ne salmış, İstanbul gibi metropolde halkımızı örgütlemiş, kendi dili ve kültürü üzerinde yeşeren bir kurumdur. Ancak bu kurumumuza çağımızın hayat şartlarının zorlukları nedeniyle gençlerimizin ve insanlarımızın yoğun çalışmalara katılımı olmuyor. Çok zorlanıyor ve yeni kadrolar kurmakta güçlük çekiyoruz. Bu manada gençlerimizin kurslarımıza katılarak, gençlerimizin yönetim kurullarına katılarak deneyim kazanıp Kayder'i geleceğe bir 35 yıl daha yaşatmak için, 35 yılları katlamak için gençlere ihtiyacımız vardır. Onun içindir ki burada genç kızlara, genç erkeklere sesleniyorum. Kayder bizim varlığımız, kültür kaynağımız. Kayder Peri Vadisi'nin incisi. Kayder kültür beşiği demişiz. Kayder tarihte dünyanın her yerinde hakikaten örnek gösterilmiş bir kültür derneğidir. Bu anlamda sizlerden bu kültür derneğine sahip çıkmanız, bu kültür pınarından sizlerin de su içip ve biriktirdiklerinizi, heybenize doldurduklarınızı gelecekte bizden sonraki nesillere taşımanızı istiyoruz. Bu anlamda festivali coşkuyla kutlamaya devam edeceğiz. Öncelikle siz değerli dostlarımıza, Kayder dostlarına buradan kucak dolusu sevgilerimizi göstererek Kayder'e sahip çıkılması gerektiğini buradan bir kez daha belirtmek istiyorum. Kayder'i yaşatalım ki kültürümüz yaşasın. Selam ve sevgilerimizle Bibinin xêrê xaşiyê de silav û rêz hemûyan. Lore belore, vaxelele govazele goze. Lore davate lore belore, adura min tevtenete. Festivalên bi vî rengî, mîhrîcanên bi vî rengî pir muhîm in. Ji bo çanda Kurdî, zimanê Kurdî, kelepûra Kurdî, ji bo hatina cem hev ya miletên Kurd yên bajarên wekî metropolên Stenbolê pir muhîm e. Ji ber vê yekê ez komeleyê pîroz dikim Kayder bi rastî jî karekî pir baş dike. Ev cara heştemîn e ku festivalekî bi vî rengî çê dike, mala wan ava be ku ew qas gel, ew qas milet li bajarekî wekî Stenbolê tîne cem hev. Festivalimiz kültürümüzdür. Kültürümüzü yaşatmak için buradayız. İyi ki iyi ki Kayderimiz var. İyi ki hep beraberiz, birlikteyiz. Bütün herkese e, bayramları mübarek olsun. Birlik içerisinde, dayanışma içerisinde, kardeşlik içerisinde e, tavsiyelerde bulunuyorum. İyi ki varsınız. Ey va dera çekiriye xwedê ji wan giştan razî ye, xwedê îşê wan rast bîne, tişkî baş kirine, em her giş topê hev bûne, me hev din diye. Bijim çi xwedê îşê wan rast bîne yê we îş tevî. Ee, çok güzel bir organizasyon. Geleneklerimizi, göreneklerimizi yaşatmaya devam etmeliyiz biz. Bu bizim için çok önemli. Çocuklarımızın geleceği çok önemli. Ee, geleceği çocuklara aktarmak çok önemli. O yüzden %100 kayder. Navê Kayderê Win hemî bi ser çav û seran re hatin, bi xêr hatin, merheba ji we re. Heştemîn Festîvala Bureka Kurdî, heştemîn Mîhrîcana Bureka Kurdî bi amadekariya Kayderê. Ev e heşt car e ku bername li vê derê tê çêkirin. Çepikê we ya herî xurt ji destpêkê heta niha ji bo hemû xebatkar û kedkarên Kayderê. Ka çepikek we. Azıcık Türkçe de söyleyeyim. Bak çok beceremiyorum söyleyeyim size Türkçeyi. Sekizincisini düzenlediğimiz Geleneksel Kürt Böreği Festivali'ne, hani Kayder'in düzenlediği festivale hoş geldiniz. Em ê hêdî hêdî dest bi bernameya xwe bikin lê gelek mêvanê me yê ezîz hene li vê derê. Îro gelek hunermendê me li vê derê hene. Komên me yên hunerî, komê me yê govendê, komê me yê muzîkê, koma jinan, koma zarokan hemû li vê derê ye. Ew berhemdariya Kayderê hemû îro li ser sahneyê wê li pêşberî we be. Em ê rojeke gelekî xweş bi hev re derbas bikin. Ya burada bir ormanlık alan adı. İstanbul'da ormanlık alan. Kabak tarafında. Sê. Heval ne werin. Werin meydanê hemû bi hev re. Bugün e, burada Kayder'in düzenlemiş olduğu Kürt Böreği Festivali'ndeyiz. E, uzun yıllardır e, Kürt Böreği e, Festivali'nde bulunmak istiyorum ama bir türlü denk gelmiyordu. E, bugün e, İstanbul'da e, olduğumuz bir tarihe denk geldiği için biz de severek bugün buradayız. Akşam ezan şurada. başarılar diliyorum. Aynı zamanda Kayder kıymetli bir kurumdur. Kayder anlamlı bir kurumdur. Diline, kültürüne, inancına, suyuna, doğasına sahip çıkan bir dernektir. Tüm yöre ve bölge derneklerini de Kayder'e örnek almaları açısından öneride bulunuyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Saygılar. Bir konuşan dilelerine Hal yaman ellerine Hal yaman vay vay Bir konuşan dilelerine Hal yaman ellerine Hal yaman vay vay Bak davir ellerine Haber katil ellerine Haber katil vay vay Haber katil ellerine Yar nefeş ellerine Hey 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 hey. Nerede vay vay Kız olsun. Bu barış bizim için onurlu bir barış olacak. Bitirirken bu bayramda, bu süreçte aramızda olmayan yoldaşlarımız var. Biliyorsunuz biz cezaevinden çıktık ama geride kalan arkadaşlarımız, yoldaşlarımız var. Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş, Leyla Güven. Onlara da buradan selam gönderelim. Diyelim ki bu barış mücadelesi onları da özgür kılsın ve bir sonraki Kayder etkinliğinde onlar gelip burada konuşsun. Thank you. Bir gün Dersim'de, bir gün Maraş'ta, bir gün Ahmet'te yapılacak bütün etkinliklerin yan yana bütün halkların birbirlerinden çekip horonlar, türküler, festivallerin söylediği güzel günler oluşmasını temenni ediyoruz. Bu zatı Hızır yar ve yardımcımız olsun diyorum. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Emekleri geçen bütün canlarımıza can gönül teşekkür ediyoruz. Hûn amade ne? Dengê min tê û yanî jî hevalno. Ka çepikê we çepikek xurt. Çepikê we Pınar Aydınlar. Ka çepik were. Hûn û Pınar Aydınlar. Bana börek demiş yiğitin birisi. Açıl neymiş bak hele hele. Eli çatlamamış ayı irisi. Sen bizim köylerden geç hele hele. Sen bizim köylerden. Hevalno Pınar size kurban olsun. Kayderliler hepiniz hoş geldiniz sefalar getirdiniz. Şu anda aramızda bulunan yoldaşlarıma, yol arkadaşlarıma, dava arkadaşlarıma bir selam olsun. Cezaevi sonrası ilk konserim Kayder oldu. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Serselam, serşahın evvelda. Bütün eller. Köylüden yanadır toprak görmemiş, toprak görmemiş. Eskiden gayrıya dudak sürmemiş. Ömür boyu serçe bile vurmamış. Beni vuracakmış bak ite hele. Bizi vuracakmış bak ite hele. Bizi vuracakmış bütün eller havada. Her kişi. Yiğitir yiğidi dağlarda kalan, dağlarda kalan. Yiğitir yiğidi öcünü alan, soytarıdan yiğit olur mu ulan? Ordu vuracakmış bak ite hele, ordu vuracakmış bütün eller ermişi. Bu herifin önü sonu ayandır, sonu ayandır. Ondan korkan hayvan oğlu hayvandır. Ondan korkan hayvan oğlu hayvandır. Gel de mahsuni zor hele hele. Gel de şu bunları vur hele hele. Cansınız can. Bütün eller yakılsın. Ötme bülbül ötme, şendeki bağım. Dost senin derdinden, ben yana yana. Tükendi fitilim, eridi yağım. Dost senin derdinden, ben yana yana. Ya dost, ya dost, ya dost, dost. Deryadan bölünmüş, sellere döndüm. Deryadan bölünmüş, sellere döndüm. Ataşı kararmış, güllere döndüm. Vakitsiz açılan güllere döndüm. Dost senin derdinden, ben yana yana. Ya dost, faşizme karşı olan bütün eller. Üç, dört. Geyikleriyle 40 yılda gezdim geyikleriyle. Dost senin derdinden ben yana yana. Ya dost ya dost ya dost dost. Atla bir sultanım doldum eksildim. Atla bir sultanım doldum eksildim. Yemeden içmeden sudan kesildim. Halkımı sevdiğim için asıldım. Dost senin derdinden ben yana yana. Ya dost ya dost ya dost ya Hızır! Size her gücü. Canlarım benim. Sevgili dostlar ilk Türkçe klibimi çekmiştim. Zaten ondan sonra içeriye girdim. Ne oldu ne bitti kaçırdım oraları. Şimdi o eseri okumak istiyorum. Bilen tüm canlarımızdan. Kabeje gusineme Tuçma hekas mezori Sersingate delale Hezaran meşitdani Se heyale Sede salan selbihuri Mefirdate gule sol Bıbıle emin hazgini Birlikte Kabeje Tuçma.